Malawi Brief. Kutsatira chiwembu chimene chinachitika dzulo pamene mwini wake wa Crossroads anatengedwa ndi zigawenga, otsatira zipani nawonso ayamba kuyikira ndemanga zawo, ndipo izi ndi zimene akulankhula. Breaking news, Amalawi ndabwera ndi breaking news, nkhani zimene tapeza titafufuza mokwanira zomwe zachitika mdziko lino. Ine ndi Mr. Bula, awa ndi mafact no reverse. Amalawi tinanena kuti ife ndi agalu amuzi, ma watchdog, ndipo kuchokera ku tebulo la Malawi Voice tikhala tikufufuza kuti kodi amene wapanga chiwembu chimenechi ndi ndani muziko lino, kuti akabe mwenye, kumuba mwenye, kusokoneza chitetezo cha ziko, tampeza kuti ndi ndani munthu amene wapanga zimenezi. Nde ifeyo paja tilibe mantha, timatchula munthu zina. Koma ndikufuna ndikuwuzeni izi. Apapa tikutchula munthu amene tapeza, anthu amene tapeza ndi amene tiatchule pano. Ndi kumene munthuyo anasungidwa dzulo usiku wachosedwa mmawawo. Koma sitikuziwa tikanafufuzabe za anthu amene anamutenga, anyamata amene anamutenga atatu, awiri anakamugwira, mmodzi anali mgalimoto. Anyamata amenewa tikufufuza kaye mayina awo posachedwa patibweresaso, koma tikufuna tinene amene apanga zimenezi. Amalawi mukukumbukira kuti pambuyo posachedwa pa kunali mademo, muzikoli munali mademo akutsutsana ndi misonkho pakatundu, mavenda akufinyika, mavenda malo motukuka kubwerera mbuyo. Kumademo kuja munaona kunali amwenye, ndipo mademo aja analiwo komera ife Amalawi kuti tizigulako zinthu mochipa, chifukwa katundu uja akatengera mmene akugulira mokwera, mmene katundu akuwodera ife tizilira pogula. Ndiye amwenye anapangapo sapoti kupanga sponsor mademo aja kuti achitike. Ndiye munthu uyuyu Samia Sakreni, mwenye uyuyu, mwini wake wa hotelo, ndamene anatengapo gawo lalikulu kupereka ndrama cholinga choti mademo aja atheke. Ndiye a DPP akudana nazo kuti munthu uja akusokoneza chitetezo. Anatuma chifwamba, zifwamba anyamata atatu anakamugwira kumpanga kidnap ndi kumusowesa mwenye monga mavideo aja amene mwaonera. Dzulo usiku munthu uja wagona ku nyumba kwa Chisale kulilongwe, nyumba ya kulilongwe. Dzulo usiku munthu uja kucha kwa mmawa uno amusamusa lero kupita naye ku Blantyre. Kutereko munthu uja sanaphedwe, sanapangidwe chipongwe, koma akulimbana naye kuti akokolole ndrama zake zonse zomwe zili ku akaunti. Koma dzulo wagona ku nyumba ya Chisale apanga zimene zijazo ndi a DPP. Cholinga chawo akuti ndi chifukwa chani anapanga support mademo, komanso ndi chifukwa chani iye akulowerera. Iyeyo akuyenera zithandiza DPP osati kuthandiza mademo, akufuna kusokoneza ziko. Ndiye m'malo mwake ampanga kidnap. Nkhawa yathu ku Malawi Voice ndi Amalawi wonse, a DPP akagwira munthu amakapheratu. Takumbukani Njaunju anamupha ngati kamwana. Anthu ambiri titha kunena panopa amene anaphedwa mopanda chifundo. Ndiye chonde tikupempheni a DPP, tikupempheni a Chisale ndikati mukanu, musamuphe Samia Sakrani. Mukangomupha Samia Sakrani, muziwe kuti muona mavuto. Amalawi palibe chisisi pa ziko lapasi, amene wapanga zimenezi ndi a DPP kusogozedwa ndi a Chisale. Ndipo posachedwa apa tikufufuza za mayina anyamata amene anatumidwa, amene anabwera. Koma anyamatawo ndi a polisi. Anyamata aja ndi a polisi amene anatumidwa aja. Ine ndi Mr. Bula, awa ndi mafact no reverse. Muziko muno okhwimisa chitetezo ndamene akuphwanyaso chitetezo. A Chisale ndi wachiwiri kwa nduna ya za chitetezo muziko, ndi omwe wonso akupanga kidnap anthu. Mwaswera bwanji Amalawi kwina kulikonse kumene muli. Nthawi ino ya kumadzulo lero pa 7 February 2026
tsiku la Sabata kapena kuti loweruka. Nthawi zambiri tsiku ngati lero ndimasankha kukhala chete, komanso kuti mwina ndakhalanso chete kwa nthawi chifukwa cha zovuta zomwe ndinali nazo. Komano ndakakamizika kuti lero ndiyankhulepo m'chigawo chino cha kumadzulo. Chifukwa cha mafunso ochuluka amene akubwera ku inbox kwanga kuchokera kwa Amalawi osiyanasiyana amene ali ndi nkhawa ngakhale chimwemwe chawo chinali chopambana chifukwa cha kuwina kwa chipani cha DPP kukhalanso mboma pa 16 September 2025. Komano panopa nkhawa zayambanso kubwera mkati mwa Amalawi ena ochuluka chifukwa cha mmene dziko likuyendetsedwera. Nthawi zina ife ma activist tikamayankhula muzitimverako zimene timayankhula. Ifetu timachotsa nkhawa kwambiri mkati mwa miyoyo ya Amalawi ochuluka tikamayankhulana. Komanso mwina tikamawayankhulira Amalawiwo. Komano mumawabweretsera nkhawa mkati mwawo chifukwa cha zimene boma likuchita posatsatira maganizo a amene ife timayimira Amalawiwo tikamayankhula. M'chidzulo chino muli ndine Pastor Shumba, mwana wa pompano pa Malawi, amenenso amakhala konkuno ku Malawi. Ngati ndimangosuntha pang'ono kupita ku dziko lina kapanga zina nkubweranso, koma ndimakhala konkuno ku Malawi. Nthawi zonse ndimakhala ndinu Amalawi. Nkhani yoyamba ndikufuna ndiyankhe chigamulo cha khoti chimene chaperekedwa ku boma la DPP kuti lipereke ndalama za nkhaninkhani matiriyoni ku Finance Bank. Ndikupanda chikondi kwa oweruza kusaganizira dziko lake komanso kusalingalira mozama mmene dziko la Malawi likudutsamo. Kungokhala kuti munthu ndi oweruza basi, koma kulingalira kwa umunthu kwa oweruzayo palibepo. Chifukwa ndalama zimene akutchula ngakhale iye pamoyo wake sanazigwirepo. Sazazigwiranso ngakhale atampasa mabenefit yake onse au judge kuti awa ndiye mabenefit anu sizizafika ku matiriyoni ku ndalama zake. Ndiye funso nkumati anthu amene amapha anzawo pamene sadziwa kulenga kuti akhoza kubwezeretsa wamupha uja amalingalira bwanji? Yankho limakhala kuti umunthu umakhala palibe. N'chimozimozi oweruza uyoyo, kaya ndi awiri kaya ndi atatu, umunthu mwa iwo mulibemo. Chifukwa sangatchule chinthu chimene iwo pamoyo wawo sazachikwanisa nkuchigwira mpaka azalowa m'manda. Nkumana kuti uje nipereka zakutizo kusalingalira. Matiriyoni amene akutchula kuti aperekedwe ku Finance Bank ndi ndalama zimene zikhoza kuthandizira Malawi ku zinthu zambiri, kupanga zitukuko, kugula mankhwala, kukonzesa misewu, kugula mafuta, komanso ngakhale kutukula dziko lino mu nkhani zosiyanasiyana monga ma radio station, panopa tili ma network ofoira kwambiri akungofoira pena paliponse, magesi akungodzimadzima, madzi akungosiyasiya. Ni ndalama za nkhaninga zimene zingatenge boma ndi kukampasa munthu mmodzi yekha. Ndiye nkumazifunsa kuti kodi tikatenga ndalama zonsezi ndi kumpasa munthu mmodzi yekha, Amalawi 23 million plus agwira mtengo wanji? Chifukwa kulibe kuti konse mune Amalawi kulibe kuti konse mune boma lingatenge ndalama kupatula misonkho ya Amalawi ndi kumpasa munthu mmodzi yekha mwenyeso waku Zambia uko. Tiye tifufuze tipeze background ya cholinga cha oweruza na chitsopano cholinga cha oweruza. Majaji amene akuweruza milandu ya MCP namapasa mabelo mwachisawawa, anzika manda, andani, amodekale nshisha atika ndi aloya janji osewa awa anakhala mipando yawo ikuluikuluyo chifukwa cha MCP. That's their background.
ndalama zimene amaba akuluakulu a MCP amagawana ndi akang'anthi ake amene wawa, ndipo ndalama zimene zinapita kuboma mzaka 5 zizi anthu awana amene adya kwambiri ndalama za MCP kuti MCP zikhalabe kuzunza anthu. Andi zinangomukondera Mulungu, zinangomukomera Mulungu kuti chisankho chapita chija awinitse DPP, otherwise anthu awa samafuna kuti DPP iwine, amafuna MCP ipitizebe. Sindikuzoti pofika lero dziko la Malawi likadakhala lili bwanji. Ndakuwunikirani background ya anthu awawa. Choncho milandu iliyonse yochokera ku chipani cha DPP kapena milandu iliyonse yokhuza ku DPP, palibe DPP kuti ingawine, palibe, kupatula milandu yeng'ono ya zinthu zochepa yopanda phindu ku dziko ndimene DPP iziwina. Koma milandu ikuluikulu ngati kukhapidwa kwa anthu, kuphedwa kwa anthu, kusosidwa ku money laundering, zimene zizi palibe DPP kuti ingawine ngati sichotsa atsogoleri awa ku judiciary. Ndakhala ndikuzikamba zimenezozo. Muvi oyang'anira suchera kuthoba m'maso. Mwambi umu ngati simugwiritsa ntchito inu akuluakulu a DPP mutipweteketsanso posachita pompa. Mukumbukire kuti boma la DPP lidagwa pansi ngati chikopa cha mbuzi chikusendedwa mchaka cha 2020 chifukwa cha kumakhoti. Anthu akenso ndi omwewa anapanga zimenezo. Mlandu uja umene kukhala pakati pa MCP ndi DPP wa 2020 uja mati my lord my lady icha. Kuma by the end kunapeza kuti mlandu uja DPP was against two parties, UTM and MCP. Ndikuwauza kuti mujoinane mupange alliance mulimbane ndi DPP. Koti limenelo la nzeru la ku Malawi, majaji amenewo ophunzira bwino sukulu zawo. Nkuzayigwesa pasi DPP, nkuzatenga wa boma yankulepherano kuliyendesa nkukhala sono njuga sono kumangulidodano dziko la Malawi, kumangulitsoweresa kulidoda mpaka na 5 years. Lero omwe aja akufunisa kuti DPP igweso pasi uphi. Nimati interetso pano ku DPP. Akuluakulu tentivomereze. Profesa anadzipereka kuti atithandizira kutiranditsa munkamwa mwa boma lija kuti iye atitsogolere. Ziko kwambiri ya profesa, takuthokozani kwambiri. Koma kuyendesa dzikoli sikuli m'manja mwa profesa. Ndinenso kachiwiri, kuyendesa dziko la Malawi lino sikuli m'manja mwa profesa, muli manja mwa anyamata inu, achina na Malomba, achina Gangata, achina Mwanamveka, achina Mukhito, achina Chisale, achina Phiri Beni. Boma lili manja mwana. Musamulekere profesa yekha apange provide china chilichonse sakwanitsa, tivomereze. Koma inunso mukazeramira pansi chinthu chichikupita, chinthu chichikuyamwidwa, mwina simukudziwa chinthu chichikuyamwidwa. Inuyo mukutchera misampha, iwo osakulowa pansi apa ndi mizu yawo akukuyamwani. Ndimati nene kuti musachedwese, tagwesa ni judiciary, please. Mutivulalisanso. Profesa nabada munthu wachifundo kwambiri, safuna zokangana ndi munthu, safuna zolimbana ndi Amalawi, safuna amangofuna kuwatumikira Malawi mwamtendere. Kumazamira ndulandu zolimbana za nkhondo profesa sanabwere choncho. Ndiye ndimati ndifunse inu anyamata muli akali ndi mphamvuno, tasiyeni kukokana ku DPP ko, mwime pamodzi mutisamalitse ife Amalawi, muchiteteze ife Amalawi. MCP kukuyamwani koma simukuona, chifukwa chinunso mukulimbana ukoko ku DPP ko, mukulimbana. Kaya mundida ndideni,
truth shall set me free. Palibe chimene mungamange niyo ndi kutheka ngati mutalephera kukonza judiciary. Judiciary ndi last decisioner wa chilichonse mu dziko muno. Susani. Ngati mungususa ndi suseni. Anagamula kunena kuti anyamata azikwanjaja atulusidwe komanso musazenge milandu. Lero sisi kuchitika. Ali ni milandu. Sakuyenda ntawuni mwa ufulu. Mwapanga chani. Simukopa amene munampasa mphamvu za lamulo kuti analamula. Nzikamanda. Analamula kuti lero lomwe lero sisa wiki yama apa 20 munena inuzo lero lomwe lero chimwendo atuluke musanzengeso mwandu uliwonse akhale ndi ufulu mpaka na mwezi wankucha. Sisi kuchitika chimwendo lero si mfulu. Lero lomwe lero alamula kuti Malawi icho sendrama za nkhani matrilioni impase mwenye waya finance bank. Alipa kususa apa. Mukufuna mutikokere kuti sopano ADPP. Mukufuna mutikokere kuti sopano awakuti akalamula zikumatheka. Inu bwanji simukulamula kuti zithekeso. Mutikonzere judiciary kuti mitima ya Malawi itsike. Tikumva kuwawa. Amaya kumva kuwawa. Amaya kuyankhula kunjaku. Mutikonzere judiciary. No matter what, ngati ndi ndrama za nkhani zoti mukachotsa kaya mwalipira ndi bwino mwalipira amene misonkho yathu yo mwalipira judiciary koma achoke ntchito. Azikasangala uko koma achoke ntchito. Osakhala zitipweteketsa ife sitikufuna. Sitikufuna ndrama zondi zathu za Malawi tamvakale kuwawa tinamvakale kuwawa 5 years sizingati pweteke mtatenga ndrama za nkhani kuwalipira amene wakapume. Kwa Malawi akhale pa mtendere. Mwinake wa Crossroads anapanga dzikole ndi chakwera. Nani nkhana ndrama za nkhani kuti apange business yawo. Imene amayidziwa. Lero boma ili labwera lilamba kufufuza ndrama iyi inapita kuti ndrama inange ntchito yanji ndi yafika kuti no Crossroads jaso ifufuzidwa ndi akudziwa MCP kuti uja kakaulula sisi uini mwenye samabisa. Tikhala mpanipani. That's why amenje amusowetsa. Tifati yankhulezi. Mwinake wa Crossroads apezeke ni moyo. Apezeke wa moyo. Akangosowa boma la DPP lifinye wankulu winali yes wa MCP kumaula. Chilungamo chidziwika. Nkhani imene ndulena apa muifufuze muipuza kuti ndulena chilungamo. Mwinake wa Crossroads apezeke ndi moyo. Koma akapeza kuti wamwalira kapena waphedwa kapena wasowera for good. Wa MCP aliyense afinyidwe. Chilungamo chidziwike. Chifukwa nkhani yobisa zilungamoyi gwero limene amapanga MCP ndi kupha. Cholinga abise chilungamo. Ndiye ngati kuli kupha kumene angamuphe uyu wa Crossroads kakhale komaliza. Kumene ndiunena kuti uyu wa Crossroads ekai apezeke. Ndipo chilungamo cha nkhani chimene munthu uyu wasowetseredwa chidziwike. Apezeke tu wa moyo osakhala apezeke atafa. Apezeke wa moyo. Amene sampanga kidnap apezeke so chilungamo chidziwike. Mdziko muno tinanena kuti mukatulusa atsikwa njewa muzisowa anthu ndinakamba muzipeza amene mumandipata fulo kwambiri mukumbukira. Ndinanena kuti kutusida kwa anthu azikwa njewa anthu ena akuluakulu azisowa inenso ndikhala pa chiopsezo ndi anzanga achawo. Anthu ake tu ndi omwewa. Azikwa njewa. Si ena asoya takayagwireni muone mupeza kuti pasachima amene azona ndi anthu ake amene agwidwa ndi omwe azikwa njachi. Anthu amene anakhala ndi ndrama za nkhani zimene tizunzika nawo. Pamene amene anamenyera ufulu kuti boma limene lichoke mpaka pano adakali mbu adakatuwa. Ati ma activist, ati ma DJ, ati andani ka akusangala achete. Ali muzintchito pano boma ndapasapasa ntchito. Kodi ife tikutigwira nkosavutatu.
kuti atigwire nkosavuta ifefe ndife tidakale woyenda pasi mpaka lero phata koma kuti ati anamenyera ufulu. Ine busa kachenjene kumona kachenje alimbu akwenda wapasi. Ine mangochi neme kumona mangochi alimbu akwenda pasi. Iye shumba pastor shumba alimbu akwenda pasi. Ati ma activist amela kumalawi. Iye DJ mnyana nene ejene kumona alimbu akwenda pasi. Ino nchizo sagwira anthu akwenda pasi mpaka lero. How come? Anthu amene timavumbusa zisisi za kwa MCP akuluakulu anthu oti apangana izi. Anthu oti akupangana izi. Anthu oti akhala pasi ukafuna apange izi. Anthu oti afuna ati aphewa akuluakulu. Anthu kumavumbusa sisi ndi ifeyo. Koma tili mpu mpaka lero.